بەناوی خوا سڵاو قوتابیانی پۆلی 12 بەخێر بێن بۆ کەناڵەکەم. من مامۆستا تەحسین سپۆری زمانی ئینگلیزی پێخۆشحاڵم لە وانەیەکی تر لە بابەتی ڕیدینگ و لیسنینەکان لە یونیتی 3 لەگەڵتان دەبم. قوتابیانی پۆلی 12 لە لاپەڕە 24 لە کتێبی ستودنت بوک کتێبی قوتابی لە وانەی 5 و 6 بابەتی listen and speak تراکی 11 ئەم بابەتەمان هەیە کە عادەتەن وەکوتم لیسنینگەکان زیاتر وەکو بابەتی ڕیدینگ و دەکرێت لە ئەم وانەی 5 و 6 هەندێک بابەتی دەنگمان هەیە، هەندێک بابەتی وەرد فۆرمەشن ئەگەر ڕەنگە ناو بەناو هەمان بێ و یاخود ئەو کۆنڤەرزیشنانە کە لە ئالێرە لە کتێبی ستودنت بوک ئاماژەی پێ نەکردووە بەڵام لە تیچرز بوک ئاماژەی پێکردووە و هێنایەتی. من لە کۆرس بوکەکەی خۆمدا بەردەستم خستون کە گرنگە بۆ تۆ وەکوتم چەند جارێک گویان لێ بگری هەوڵدەی وشە نامۆکان یاخود ئەو وشانەی کە لە یونیتی 3 تۆ فێریانەبی هەموو وشەکانیان لە بەرکەی ئەمە بۆ خۆی گرنگی تایبەتی هەیە و دواتر ژەر وەکوتم بۆ ئەوەی کە ئەگەر وشەیەک هاتەوە لە بابەتی وەرد فۆرمێشن یاخود لە بابەتی دەنگ یاخود ئەو بابەتانت بەلاوە نامۆ نەبێت. ئێستا ئەوەی کە پێویست بێ من لە کۆرس بوکەکەی خۆمدا ئاماژەم پێکردووە بۆم هێناوی ئەوەی کە پێویستە لەسەر تۆ کە ئەو وشانە لە بەرکەی ئەوەی پێویست بە قوتابیان من لە کۆرس بوکەکەی خۆمدا ئەم کۆنڤەرزیشنانم بۆ تۆ هێناوە کە تۆ گرنگە گوێیان لێ بگری و دواتریش وشەکان نامۆکان لەبەر بکەیت. Track 11 Unit 3 Lesson 5 Activity A Listen and Speak. Part 1. Could you take a seat, please? The museum director will be with you very soon. Sure, fine. Ah, here he comes now. It's Tara Atta and Emma Wood, isn't it? Good morning. I'm Dr. Haval Shirzad. Good morning. Good morning. Thank you for coming today. We've been working hard on the wonderful things you brought us 2 weeks ago, and your visit gives me the opportunity to show you everything we've been doing. We're very interested to see that. Well, come this way to our conservation laboratory. So, here we are. This is the laboratory. And as you can see, everything that you found is being carefully cleaned and studied. And later, you'll be pleased to know it's all going to be shown as the star attraction in a special exhibition about the Silk Road. That's great news. What have you been able to discover so far, Dr. Shirzad? Well, as you might expect, we found things here that are from many different places. Here are a few examples which we're already preparing for the exhibition. Part 2. Let's start with these precious stones. They're beautiful. Where did they come from? Stones like these were produced in India, and then they were often traded in China and in the West. So our merchant may have been on his way west. Maybe. And now, look at this piece of jewelry. Oh, it's beautifully made. Yes, and it's made of silver. We think it was made in Persia, which is Iran today. And just like the precious stones, this sort of jewelry was often taken to China and also to the West. This type of thing must have been very expensive. Oh, it was. And here's something else for a woman with money. A bottle, and in it there used to be perfume. Where was it made? Probably in Egypt. Was glass something special in those days? Yes, it was. The technique of glass making wasn't known in the East, so glass products like this were often sold in China. I wonder how often they got broken on the way. Good point. Well, now, here's one more thing for us to look at. A gold coin from China. But why did this merchant have a Chinese coin when he was so far from China? Oh, coins like these were used all along the Silk Road. So did merchants use money to buy and sell the goods they were carrying? They usually agreed a value for their goods and then exchanged them.
But money was used sometimes too. Money like this and the many other coins that you found. Part 3. But we can say more about this coin. It's from the time of Kublai Khan, who was the Mongol Chinese emperor from 1279 to 1294. Wasn't he the emperor when Marco Polo travelled to China? That's right. And one more thing about this coin. It's the latest one we've found so far, and that tells us about the date your merchant buried his treasure. Of course. It must have happened after Kublai Khan became emperor. That's right. It couldn't have happened before about 1280. And so, you see, we already know a little more about the past, and it's all thanks to you. You two have saved a dramatic little piece of the past. And now it's the job of this museum to keep it safely for the future. Part 4. And we need to remember that the Silk Road was a very important part of the past. It helped to create the modern world. And that wasn't just because of the goods that people carried east and west. It was also because of the inventions, crafts, and techniques that they introduced from one culture to another, east to west and west to east. I've heard that the Chinese invented fireworks. Yes. They produced the chemicals that made them explode. That was an invention that travelled from east to west. But there were also inventions that went the other way. Remember that Egyptian perfume bottle? Well, glass-making was a craft that travelled from west to east. But didn't the Chinese invent all sorts of things? Paper, for example. Yes, paper-making was a secret they tried to keep. But after hundreds of years, the technique reached the Middle East and then Europe. What about rug making? There are beautiful rugs in this part of the world, but there are beautiful Chinese rugs too. Did rug making go from east to west, or from west to east? From west to east. The Chinese learned that craft from the people of the Middle East. But going the other way again, China gave the world printing. The Chinese were the first to produce printed books, and that was an extremely important invention. I suppose it allowed new ideas and inventions to reach a lot more people. That's right. And, of course, religions also travelled along the Silk Road. Like Islam and Christianity? Yes. Islam and Christianity both spread from the Middle East to many places farther east along the Silk Road, especially Islam. And so did Buddhism, which started in India but spread north to Tibet and then east to China and to most other parts of East Asia. قوتابیانی پۆلی 12 ئەوەی کە گرنگ بێ ئالم کۆنڤەرزیشنەیە هەروەکوتم ئەوەیە کە تۆ گوێ بگری لە کۆنڤەرزیشنەکان هەندێک وشە و دەستەواژەی تایە ئەو شانەی کە لە ئەم ڕیدینگەیە یا لە ئەم یونتەیە تۆ پێی ئاشنابی هەوڵدەی لە بەریکەی و دواتریش لە ئێرەیە بڵێن بەشی یەکەمە کە تارعەتا و ئێماهوودە ئەو سندوقی کە دۆزیانەوە ئەیبەن بۆ لای دکتۆر هەڤال کە ساعتی دکتۆر هەڤالمان بۆ ئاشنابێ کە میوزیەم دایرەکتەرە ینی بەڕێوەبەری مۆزەخانەیە و دواتر ڕوونێکاتەوە کە ئەوان چۆن ئەو کەلوپەلانەیان پاراستووە دواتر بەرنامەیەکی مۆزەخانەکەیان پێ ئەڵێ کە بەتەمان ئەو کەلوپەلانە بخەنە نمایشێکەوە هەندێک وشەی گرنگی تیابوو بۆم لە سیلڤەر پێژە پریشیەس جوولری ئەم وشانە ئەگزبیشن وشەی ئەکزبیشن ئێچەکە سایلەنتە پریشیەس ئایەکە دەنگی شێ دروست ئەکا ئەمانە وەکو بابەتی دەنگ گرنگن و پرسیاری ساڵانە لێ هاتتۆ یاخود پەرفیوم یعنی عەتر ناوی وڵاتەکان ئیجیپت دواتر ئەو داهێنانانەی کە لە ڕێگای سلک ڕۆدەوە بڵاو بوونەتەوە لانی کەمە بێتۆ بیانزانی بەڵام تا ئێستا وەکو پرسیاری وزاری نەمبینیەوە لێ بێتەوە هیواداریشین کە لێ نەیێتەوە چونکە ڕەنگە هەموو قوتابیەک دەستی بە ئەم لیسنینگانە نەگات
بەڵام لێرە هەروەکوتم تۆ ئەگەر بتەوێ قوتابیبی ئەبێ خۆت تەواو پرچەکەی ئەوەی کە پێویستە کتابەکە داوا لێکات تۆ جێبەجێکەی هەرچەندە کەم و کوڕێکی زۆر هەیە لە قوتابخانەکانی کوردستان لە سیستەمی پەروەردە لە مامۆستاکان کە وەکو پێویست ئەدایان باش نییە بۆ شەرحکردنی پۆلی 12 لێرەیە هەروەکو وتمان پێویست ناکە ئێمە زیاتر لەسەر ئەم بابەتە بڕۆین لێرە باسی ئەم exhibitionاکە items for the Silk Road exhibitions precious stone produced in India لە هندستان بەرهەمهێنراوە و لە سین و لە west stones like this were often trade in ئەم کەلوپەلانە لە ئەم وڵاتانەیە بازرگانی پێوە کراوە لێرەیە a piece of jewelry silver jewelry produced in Persia Iran today Persia يعني إيران فارس jewelry like this was often taken to China to the west لە سینەوە براون بۆ خۆرئاوە a perfume bottle made in Egypt ئەم بتڵە کە بتڵی عەترە لە میسر دروست کراوە glass products like this were often sold in China ئەم بەرهەمانە لە سین ئەفرۆشران کە میسر داهێنەری پیشەسازی شوشەیە a gold coin produced in China coins like this were used all the long of the Silk Road لێرە دراوی ئاڵتوونی سین دایهێناوە کاتی خۆی و دواتر بە درێژایی ڕێگەی ئاڵتوونی مامەڵەی پێوە کراوە لە پارتی سێم بەشی سێم هەندێک زانیاری ئەهێنێ لەسەر ئیمپراتۆریەتی سین و پاشا کوبلەی خان لێرە مانە زۆر گرنگ نین بەڵام هەروەکوتم ئەگەر وشەیەکی نامۆیتایە تۆ هەوڵ دە وشەکان لەبەر کەو مانایان بزانی لێرە questions پرسیارەکانی هێناوە answers باسی ئەواکە the emperor's name کوبلەی خان his date ساڵی 1279 بۆ ساڵی 1294 لەسەر حکم بووە what is this shows about the treasure could not have been buried before 2018 لێرە ئەمە پرسیارێکی ئەوەندە گرنگ نییە باوەڕ ناکەم نایەتەوە بەشی چوارەممان هەیە لە کۆنڤەرزیشنەکە وەکوتم باسی هەندێک داهێنانەکە لەواتە پیشەسازی دەستی باس ئەکا کە هەرێکەیان لە کوێوە بۆ کوێوە گەشتی پێکراوە کە پێویست ناکە من ڕوونکردنەوەی زیاتر بدەم کە لێرەیە بە خشتێک بەم چەند ژمارەیە بۆم داڕشتووی بۆ firework from east to west کە بڵێن کاری یاخود تەقەمەنی لە ڕۆژ هەڵاتەوە بەرەو ڕۆژ ئاوا بەرەو ئەوروپا گەشتی کردووە یعنی بەو شێوەیە glass making شوشە دروستکردن from west to east یعنی لە ڕۆژ ئاواوە بەرەو ڕۆژ هەڵات هاتووە کە بڵێن لە سین دروستکراوە paper making پیشەسازی قاغز دروستکردن from east to west لە ڕۆژهەڵاتەوە بەرەو ڕۆژ ئاوا گەشتی کردووە یعنی بڵێن لە سین دروستکراوە و دواتر بە وڵاتانی خۆمان و بەرەو ڕۆژ ئاوا ئەوروپا براوە rug making from west to east واتە مافۆر دروستکردن لە ڕۆژ ئاواوە بەرەو ڕۆژهەڵات هاتووە printing بە هەمان شێوە لە ڕۆژهەڵاتەوە بەرەو ڕۆژ ئاوا ڕۆشتووە یعنی داهێنانی printing کۆپی و ئیساخ و کتێب دروستکردن ئەمە لە ڕۆژهەڵاتەوە سەرچاوی گردووە دواتر بەرەو ئەوروپا ڕۆشتووە ئیسلام دینەکان ئەدیانەکان لە وەستەوە تو ئیست یعنی بڵێن لە ڕۆژ ئاواوە بڵێن لە وڵاتانی خۆمانەوە بەرەو هندستان و بەرەو سین بڵاوی پێکردووە کریسیانەتی بامان شێوە هەر لە وڵاتانی خۆمانەوە سەرچاوی گردووە بەرەو ڕۆژ هەڵات ڕۆشتووە بودیزم بامان شێوە هەر لە وڵاتی هندستان و ئەم وڵاتانی خۆمانەوە بەرەو سین و ئەو وڵاتانە دواتر ئەوروپا ڕۆشتووە قوتابیانی پۆلی 12 ئێمە لە بابەتی لیسننگەکان هەروەکوتم ئەوەی کە گرنگە تۆ چەند جارێک گوێ بگری لە ئەو کۆنڤەرزیشنانە ئەو بابەتانی کە لە گرامەر ئەی خوێنی دووبارە گوێت لێ بێتەوە واکە ئەو یاسایانە لە مێشک کتابە بەکارهێنانەکانی ساناهی بێ و دواتریش هەندێک گوشە و دەستەواژەی تایە کە ئەکرێ وەکو بابەتی دەنگ و بابەتی وەرد فۆرمێشن بێتەوە هیوادارم وەکو خۆی جێبەجێکەی لە دوای ئەم ڕوونکردنەوەی وازبی تۆ ئەوەیە کە چەند جارێک گوێ لە ئەو کۆنڤەرزیشنە بگری ئەگەر حەزت کرد ئەکرێ جوابی پرسیارەکان بە شێوە لە شێوەکان خۆت لەبەری بکەی یاخود خۆتی بۆ ئامادەکەی بەڵام مەرز نییە لە پرسیاری وزاری بێتەوە بەڵام هەروەکوتم وەکو بابەتی وەرد فۆرمێشن
وەکو بابەتی دەنگ ئەکرێ ئەو وشانە بزانی. بەم شێوەیە هاتمە کۆچایی ئەم وانەیە تا وانەیەکی تر بەخوای گەورەتان ئەسپێرم هیوای لەش ساغی و سەرکەوتنتان بۆ دەخوازم.